Asli tentunya bahwa saya sini lama benar-benar baca tengah ayat apa asli tengah saya tengah koordinasi dan lawan sisi mahkamah yang berbeda. Kapang ni takut ke bukuk sengar rumah makan hai hai sini paisang keluar purni mangkuli hai hai ting sini shop hai shop aja egar maharane purni candidate takut komal college hat ni filo hai shop aja norok rumah makan tak sini ya kalau oh jaga bubakar landing hai nai piaba yang Tripura police itu ba fire service itu yang joto borok joto pungni je training ni prostuti borok trainingnya borok duty ni je oh jaga tamu khai te borok samung khai tonglayo piaba nor nungoi makhana yang sin Tripura police ko belai no kosto ke satok boro na hai borok samung khai tongjago o jaga no landing khainai piaba o jaga nor nungoi makhana hai nor nungoi makhana o jaga landing khainai nei saibo makhana nungoi dai nungoi makhana tai bosini yang police rok belai no kosto ke satok kabro ko hai ne tongo na khapar ta te boksum nor nungoi kala sin Tripura bathane adong rogo joto hamjak laine joto abai ke kosto ke samung khai tongo norok nungoi makhana hai ne hai yang borok prostuti khai tongo norok nungoi makhana hai ne hai sini khapang ta te boksum hai ne hai norok sai makhana norok amo sabri candidate tabo borok turuk khai tongo piaba tabo program tax program mangkang te prai te bar te ekta bajine tini hai ne magai tabo borok turuk khai tongo norok nungoi makhana sin lukurok kobangma phaijak yang norok nungoi makhana sini tabo boksum kobangma phai sopajak norok sini yang phai sopake sini SDPO sabo yang phai sopajak norok nungoi makhana phai joto yang borok phai naijak naifini phaijak norok nungoi makhana phai tongmani hai na hai norok nungoi makhana taibo sadung ingya goi sini sadung ingya goi sini lukurok belai na bobakarana hamja goi nasingi tongjak tabo joto borok nasingoi tonglaijak bobakarana borok phai sopai na ingnai keba haya keba sini bobakarana mongol baithang gana bo nungya khana ke amon baga joto hamja gane sini maharashtra hamja gane joto phai sopai ja norok nungoi makhana lukurok lagai lamsung laijak khaina yang norok nungoi makhana yang kobama borok nungoi makhana phai sopai na taik sepni aglo tabo borok khaina hai komphana turuk ke phai tongo taik seke o jaga mat hukasa sakla asuke borok phainai khapane takok ke bukoksung norok nungoi makhana yang joto police rok baso kosto khai tono barba sai tongo joto aro sekangni simin norok borok nungoi makhana sari dige girajak mane sari dige borok bathukjak tani hingke borok aro phainai khapane takok ke bukoksung norok nungoi makhana joto je jaga go o jaga landing nai o landing ne haksal joto kesalano pus rojak tani ke aro landing khai puro ke aro asubida ngetoi norok nungoi makhana haino hai sin Tripura makhana adong rogo haino police ni kotor phai sopai jak norok nungoi makhana sini yang buri constable logo basu kosto khai norok makhana haino hai khapane takok ke bukoksung haino hai norok no sumpa paithan report update roi tongnai norok nai tongnai tai share kai je subscribe khai de tai bo norok ma ab hai ke norok chung phunungmani sai tongnai nai tongnai norok haino hai paithan report makuli